Оҕолоор, чооруос түөһэ тоҕо кыһыл буолбутун билэҕит дуу? Дьэ ол маннык. Былыр күүдээх уонна чооруос буолан кыһыны бииргэ кыстыырга быһаарыммыттар. Күүдээх бытаны, хардаананы, бурдугу хаһааммыт, оттон чооруос дабаххайы эрбэһин туорааҕын хаһааммыт. Кыс ортотугар диэри күүдээх хасааһын сиэн бүтэрбиттэр. Онтон чооруос хасааһыгар киирбиттэр. Арай күүдээх чооруос астарын сиэбэт астара буолан биэрбит. Ыксаабыт уонна эппит: «Эн миигин албыннаабыт эбиккин» диэбит. Онуоха Чооруос: «Уох, мин эйигин албыннаабатаҕым, мин бэйэм биир аһылыктарым» диэн баран бэйэтин аһылыгын сиэн тобугуратан барбыт. Күүдээх кыһыйбыт-абарбыт даҕаны Чооруос үрдүгэр түспүт. Оройун түүтүн ойо тардан ылбыт, түөһүн түүтүн тырыта тыытан кээспит. Онуоха Чооруос күүдээх хомурҕанын тосту тоҥсуйан кэбиспит. Дьонтон ылата ити чооруос түөһэ кыһыл эбирдээх оройугар кыһыл түүлээх буолбута үһү. Оттон күүдээх хомурҕана тостон баран оспут курдук бөлтөркөйдөөх буолбута үһү. Дьэ, дьүүл буолбут. Көтөр кынаттаах ыраахтааҕыта хомпоруун хотой эппит: «Мин киһибин чооруоһа таҕыстаабыттар» диэбит. Оттон түөт атахтаах ыраахтааҕыта хохой кыыл эппит: «Мин киһибин күүдээҕэ таҕыстаабыттар» диэбит. Икки ыраахтааҕылар тыл-тылларыгар киирсибэтэхтэр, инньэ гынан күүдээхтээх чооруостан сылтаан улуу кыргыһыыны арайбыттар. Оҕолоор, сэриини ыраахтааҕылар саҕалыыллар. Баайдаах, былаастаах дьон бэйэлэрин бас билиилэрин таарыттардахтарына, хайдахтаах тараллааны тардалларыттан туттумматтар. Былыр тоҕус бырааттыы чорбойдор диэн дьоннор олорбуттар. 90 эр бэртэр эбиттэр. Арай биирдэ тоҕус быраат чорбойдор бултуу диэн барбыттар. Үс түүннээх күнү мэлдьи тугу да бултуйбакка, сыралара-сылбалара быстан, бороҥуй буолуута баараҕай тиит үөһэ талах чыычаах олорорун көрбүттэр. 90 олбу-олбутан көрбүттэр даҕаны, уҥуохтара халыр босхо баран, хайалара да таппатах. Онтон сүбэлэһэн баран 90 тэбис-тэҥ аппыттар. Охторун төбөтө чыычаах түөһүгэр түмсэ түспүттэр. Дьэ, үөрэн-көтөн, бултарын үөлэн сииллэрэ буолбут. Түҥэтиккэ саамай кыра быраакка туох да тиксибэтэҕэр «Эн маны салаа» диэн баран үтэһэ маһын биэрбиттэр. Хор бу муҥнаах ону салыы туран кэҕэрдэн кэбиспит. Онуоха саамай улахан убай кылана түспүт: «Көр да маны, булпут арыытын сыатын барытын кини мэҥиэстибит» диэн баран, саамай улахан убай, саамай кыра бырааты өлөрөн кэбиспит. Онтон сылтаан тоҕус быраат чорбойдор бэйэ-бэйэлэрин өлөрсөн барбыттар. Үтэһэ маһыттан сылтаан тоҕус быраат чорбойдор эстибиттэр. Арай үтэһэ маһа эрэ ордон сиргэ батаранньыллан хаалбыт. Оҕолоор, Бу аан дойдуга саамай үчүгэй ийэ, саамай куһаҕан иҥсэ.